Kuva kera narinda Abarundi barabahinga, barihangira imirimo biciye mu myuga mvabwenge itandukanye, bikababeshaho. Hari abajisha n'ababumba, hari abubaka n'abashushanya, hari abacura, ababaza n'abakoma impuzu, hari abavuza imiti kama n'abapfumura, hari abacuraranga n'abanyakaranga. Umwuga wose witirirwa benewo, ntawiyadukiza. Wifuza kumenya umwuga yarabisaba aciye ku bicocoro bakamwigisha. Amaze kumenya umwuga yaratanga ikimasa bakamwatira, akitwa umunyamwuga. Abanyamyuga bose bakorera mu kibiri. Uwinjira ikibiri nawe yarabisaba, agatanga agasimba mugaza akaja mu bandi. Munyumvire ubwo butungane bw'aho hambere. Umuzo w'abakoroni wazanye amazimwe nyuma yo gusanga Abarundi turi bamwe, twikwije muri byinshi. Nitwa Niyukuri Ribe, ndi umwenegihugu wo mu Kirundo, nkaba ndi umu artiste. Mvuye kwiga kuri Institut Supérieur de l'Art et Culture muri Mozambique. Vyumvikana yuko nje kugendera ETSA kubera muri aba collègues banje. Ndabafitiye inkuru nziza kubera hano mu Burundi ni je ntowe n'urwego ruhurikiyemwo aba artiste bose b'Abarundi kugira ngo ndabaserukire, haba imbere y'amategeko, kubavugira, kubakorera ubuvugizi no gukingira ibikorwa mvabwenge, ni ukuvuga ntihagire umuntu aza arabipirata uko yishakiye. Hanyuma kandi dushireho politike ituma ivyo bakora bibateza imbere. Rero ni mwebwe Burundi bw'ejo, ni mwebwe ba artiste professionnel twizeye ejo. Ica mbere kwari ukugira ngo ndabahamagarire gukunda ibi bikorwa, naho usanga bamwe bamwe hanze batadutahura, badufata nk'abantu menga ntibazi ivyo turimwo. Mugabo nagomba ndabamenyeshe neza yuko haba ku mugabane wa Afurika, mu bihugu bimaze gutera imbere gatoya muri ibi bisata, no mu bindi bihugu, ndavuga mu yandi ma continents, nagomba ndababwire ko ibihugu vyinshi, 30% canke 40% y'umusaruro w'amafaranga yose yinjira mu kigega ca leta n'aba artiste bayinjiza n'ibisata vya tourisme. Murumva yuko ivyo mwiga, nagomba ndabatera intege, ndabakeze mbere ko mwavuye mu bandi, mukaza mugahitamwo ibintu uvuga ko ari n'ibikorwa vy'umuhamagaro, kuko bisaba inspiration nyinshi, méditation, bisaba kwitanga. Mwikomera amashi. Ikindi jewe nagomba gushimira cyane uno mwubahwa patiri, umuyobozi mukuru wa ETSA. Je twari dusanzwe tuvugana, naranamusaba ko noza kugirira stage hano, mugabo naciye ngira amahirwe ndaronka ahandi ndayikora, muri Afrika y'Epfo. Rero mfasha akanya ko kumukengurukira cyane, kuko ico gihe ndabimusaba yaranezerewe cyane, aravuga ati: "Sinarinzi yuko hari abanyeshuri batize hano bari ku yandi makaminuza yiga ibi bintu." Ati rero ivyo ni itunga ku gihugu, arankeza gose. Nico gituma ndamukengurukiye cane, kandi n'ubu murabona ko yanyakiriye mu iteka ridasanzwe, kubona umuvyeyi nk'uyu ashobora kutwakira turi abajene kugira ngo tuze kuvuga ivyo twiyumvira. Rero mwebwe, naho mwoba muri kiri mu wa mbere canke mu wa kabiri gutyo, nagomba ndabasabe yuko uwuzoba ahejeje kwiga hano, ndavuga muri mwebwe canke n'abandi, muzohore mugeze mu wa kane muca muraba directeur canke directeur technique kugira ngo amazina yanyu bayatuzanire, mu ntumbero yo kugira ngo tubaronderere ubuzima mu masosiyete atandukanye. Mu isi hose hari akazi. Hanyuma kandi no ngaha mu gihugu murakenye gose, kuko uravye nk'ibikorwa bikorwa n'abantu batavyize ngaha hanze, ugasanga bariko barabumba ibishusho bihengamye, abandi bandika indome zicuritse batazi na écriture normalisée. Rero twe tukagira tuti abanyeshuri baciye hano baba bazi ivyo bikorwa, ku buryo twe tugira tuti nta bandi bantu bakwiye guhabwa mwene ubwo buzi atari mwebwe mubifitiye uruhusha canke mwavyize. Hari ahantu usanga biriko birakorwa n'abandi bantu kandi hariho abanyeshuri dufise baciye hano. Twebwe rero turi hano kugira ngo ako gateka k'umu artiste, reka ngire entre parenthèse intellectuel professionnel, ntimwicare hariho umuntu ngaho hanze arimwo aravyonga, agenda avyonga gusa, n'ivyo akora umenga ntavyo azi. Ico nohereza ko kindi no kubamenyesha yuko vuba mu minsi iza turiko turiga dufatikanije n'ubuyobozi bw'ishure ingene mworonka ishure ryisumbuye kuri iri, kugira ngo ntimuzovunike muza muraja hanze. Mugabo kandi no hanze, igihe cose tuzoronka ama bourses, haba muri leta canke mu mashirahamwe mpuzamakungu, murazi ko hari ivyo bita gupostila. Mbere nkaba nemereye directeur technique yuko nzohora ndamuha ama link, kuko nanje nagiye kwiga nkoresheje telefone, bimwe bita gupostila, hanyuma ugatsindira ishure, bakakurihira itike y'indege, bakakurihira byose hariya ukiga. Abanyeshure benshi rero bazi ko kuja kwiga hanze ari uko ari igihugu kiba kikurungitse. Sivyo. Ubu hari amahirwe menshi muri iyi monde tugezemo uno munsi, hari technologie, usanga ari vyiza yuko abanyeshure mwiga gukoresha imbuga ngurukana bumenyi. Ndabaha akarorero ngaha: turi kumwe n'umuhinga adasanzwe yitwa Alain Justin, yahawe ama formation n'umugambi PASAC. Murazi ko yabaye n'umwigisha hano. Ujya n'umuhinga mu bijanye no gupostila, arimwo aravyigisha abantu. Hariho amafaranga menshi muri Union Européenne agenewe aba artiste, mugabo ntibayaronka kubera ko, canke ama formation, kuko ntibazi gukoresha telefone Android. Rero mwebwe muri hano, birumvikana ko ata amatelefone mufitiye uburenganzira. Mugo umwana ahejeje ishure hano yabwirizwa guca aja kwitura ayo ma maison turiko turashiraho. Nkanje ndongoye Maison Nationale de l'Art, de l'Artisanat, de la Culture et du Tourisme. Ni ukuvuga ko ama site touristique yose turiko turamenaja, twifuza yuko abanyeshuri boheza hano kuri ETSA bose duca tubatwara gukora mw'ayo mahoteli, bakaja gushinga ama stand, bagakora ama tableau, bagakora ayo ma sculpture n'ibindi bikorwa mvabwenge, tugashiraho salle de spectacle, mukaza muraryohera ingenzi zibaha amadolari. Tukabikora, tukabitunganya neza ku buryo dukora fagitire, ukabuza amafaranga uronka haba buri ndwi canke buri kwezi, bivanye n'ibikorwa wahakoreye ngaho hantu. Rero twari kubatera intege, sinaje kubarambira. Reka duhe akajambo patiri kugira ngo nkumbure atwunganire. Imana ibahezagire. Abanyeshuri cyane cyane, ngira ibyo avuze naho je ntabivuga muri ayo majambo, murazi ko hariyo disikuru nama ndaba yuko muteza kwiga mutegura akazoza. Naje sindi bubarambire. Rero muraba mwavyumvise ivyo muzoza birabasoba mwibagira, murahanuza directeur technique canke na jewe, kugira ngo ejo murumva yuko imigambi igiye kuba myinshi mu gihugu. Kandi natwe turabakeje cyane cyane kuri ico kintu cyo gushiraho ama site touristique henshi, kugira ngo abana bacu nabo ejo baronke ikibatunga, kibabeshaho. Murakoze. Rero mbane ndamwifuriza kuranirwa muri uwo mugambi no muri iyo migambi. Hama rero muze mushamo n'igisabisho, kuko vyose bitangwa n'Imana. Kuva kera narinda Abarundi barabahinga, barihangira imirimo biciye mu myuga mvabwenge itandukanye, bikababeshaho. Hari abajisha n'ababumba, hari abubaka n'abashushanya, hari abacura, ababaza n'abakoma impuzu, hari abavuza imiti kama n'abapfumura, hari abacuraranga n'abanyakaranga. Umwuga wose witirirwa benewo, ntawiyadukiza. Wifuza kumenya umwuga yarabisaba aciye ku bicocoro bakamwigisha. Amaze kumenya umwuga yaratanga ikimasa bakamwatira, akitwa umunyamwuga.